Һаумыһығыҙ, мин Хазиева Гөлдар Зөфәр ҡыҙы, Башҡорт филология факультетының 2-нче курс студенты. Мифтахетдин Аҡмулла, башҡорттарым уҡыу кәрәк. Башҡорттарым уҡыу кәрәк, уҡыу кәрәк. Арабыҙҙа наҙандар күп, уҡыу һирәк. Аңғыра айыуҙан Уралдағы ҡурҡҡандай, эй, туғандар, наҙанлыҡтан ҡурҡыу кәрәк. Илтифат ит, уҡыуҙалыр шәрәфәттәр, яһиллыҡтан килә ятыр ҙур әфәттәр. Уҡығандар күктә осор, һыуҙа йөҙөр, юҡтыр унда әүлиәлек кәрәмәттәр. Уҡығанға был донъяла жәләл булыр, харам тигән шәйҙәр хәләл булыр. Ырыҫ дәүләт шишмәһен аҫам тиһәң, ғилем һөнәр берҙән-бер әмәл булыр. 6-ға 1-ҙе ҡушып, һан 10 булмай, сәғәтте алға бороп төн-көн булмай. Белемлелек арыҫландай көслө батыр, шуға атланмай һинең төшөң, һис өн булмай. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт.